Nabonchauvin nikho pha. Tunia hi kei dinga kipah umtah, phat sottah kana tup jing le kana doi jing. Achu tuhin, sum le pai mi a hin kivai hi jong jongle, oltah kahin kile dip dinga, kahin kichoh camera kei a dinga masapen ahin, mirrorless camera ahin, Canon EOS R. Sotna pat a kana tup jing ahin. Hijeh in kei jong kakipah lheh jengin, amasapen in hichan geiya kahin lamdoh thei hi, ama jouse Pathen jal ahin, Pathen in kanatohna eihin mapui jal a, kahin kilamdoh thei jeh in Pathen kahin thangvah in, abana, genthei tah le phat mantam tah hin sumanga eihin boipi, kei a dinga kaloipa ahin, loipa Sanghaokip, mi gahet thei dinga chu Maha cinematographer pa ahin, ama video kap pa ho ahin. Ama in ahin boipi ahin, hichan gei, Delhi a pat a, Delhi store a kichoh ahin, Delhi store a pat a phai gei hin thot uva Corel a, hichan gei chu hin boipi uva, ken phai a kaga kilah maimai ahin. Hichan gei a hin kithopi loipa Sanghaokip chunga jong kipa thu kahin sei. Thusei tam talouvin, tu ke camera hile, che ahin, Canon EOS R, che body bouseh kahin choh ahin tunia hi. Jou tengle price ho ahin, aban tengle ipi ipi kahin choh tham. Che hile, khat, camera ahin, abana che, adapter ahin, aban tengle, che hile battery combo pack ahin. Che ho hi cheng thum hi kahin kichoh in, masapen in, battery hin vetsah inge. Battery, hung in. Che hin, che battery. Battery ni umin, battery ni umin, abana charging port hi mun ni kiheng thei hi. Che ahi, che chu ahin. Abana che hile Canon EOS R mount adapter ahin. EF to EOS R hi. Kabe ga veu tin. Ka koh lo behseh den che, dan hi hung lhun na chu plastic ho kana ban khodoh jeng hita hin. Pack hoitah hung in che ahin. Tu chunga vang hi a lens kala jou poi. A lens chu, jing hapta aban lha ti ho vel le, lens hi atum bele a kahin lah diu ahi, kajo uva ahile. Tua hin khat, a box hi hin hongdoh paipai inge kati. Mi a dinga vang chu imacha hipon hijongle kei a dinga hi, asang mama hitai kei a dinga hi. Che guide ho ahin, manual guide tampi umin, choi kisim tih pon tin. Che le charger gui box ahi, charger gui jao ding. Aban tengle charger box ahin, che ahi charging bol ding box pa toh gui chiteni ahitan. Che hitai. Che charging bolna hi, aban tengle, che hi camera khat, a box a hi camera khat jaovin. Camera khat, a box a hi battery khat ajaovin, che original battery hile kilom in. Che charging, che charging phuk ta sut lut le, lut ding hitai. Chuin tin abana hi box hong hi hoitah seal pack ngai hin. Che atho khat na hin. Abana hi, che, ahile camera a pat a khat phone a pat a ti ho, hidan hi type C to type C. Che cable gui hin. Abana che le apuhna. Che apuhna gui, apuhna gui ahitai. Apuhna gui ahitai. Strap ti dam, ipi ti dam chu kahepoi. Agui ti le kihe ngai. Acha, akichai tan, box khali hitan. Achaina pen in, che ahi camera umin. Ga veu te. Ai. Mi dinga ima hipoi hijongle, kei a dinga. Hiche hi tunia pat a hi, weapon thah kahin nei kit ding ahitai. Chutoh hin camera, 90D khat kakoi in tua hi. Chuteni hi hung kitho hon ding. Thil ipi ipi ahin boldoh ding ham, bol ding um chan a chu ahin bol pan hon ding ahitai. Che camera hile, body review ga bol ngin. Che body, slide ahin, ban tengle kipei lele thei in, eile jong vlog jong kibol thei hitan. Che Chi hitan, chi hitan, chilanga hung le khup thei. Ban le, chilanga hung hi khup thei hin. Camera chu ha sei da hung leng kei sanga tamjon ahet diu ahin. Camera sunglang pang hi ha sei da tange. Hichu ahi jengin, enjo a adapter kila pen chu hile, hichi ahe ho chun ahet diu hin, ahelou ho dinga ga sei leng. Hichi adapter hi chilai a hi kahin su chi. Ajeh chu chia hi RF lens a hi, RF lens ti ding ham. Hichia hi lens kanei lou, lens atam ji lou jeh a chu, 70 to 200 asao ho, zebra lens ho ban teng le. Tua kei ka lens lui ho, umin 50 mm ipi pi kan lens ho hi kaman theina dinga chu. Hichi adapter hi, chilai hi katu ding, katu jou phat teng le, hichia hi lens, kei lens tua kaman ho hi kahet na hile, chomcha khat dinga chu kaman thei hi lens ahoi mong mong ho kichoh kah chu. Tua kei nei lui ho kaman thei hi jeh a chu, hichi adapter hi kahin ngaisah khoh tana kahin choh ahin. Tuin a price ana veu tin, het nom diu tahsan umin. A price hi ahi ahile, chilai a hi a bill aumin. Thil khat ga sei nge. Online price hu anem pen a ihet u hitan. Ahin, tuchung kaga het be chu ken kana het lou ahin. Loipa Sanghaokip hin ipi pi ana bol le le ham Delhi langa, a store langa online price sanga lhom jo ahi, ahin choh ahi. Hijeh a chu koi tabang first hand a adei um ahile, Delhi a nakihetpi ho um ahile, amun tah a naga sol uva, naga nganse uva, kholsa parsa bhara ho, pi pi ho chu napeh uva, lut ding jat chu napeh uva, amun a naga choh uva ahile, online a sanga, 3000 ho beh, 2000, 3000 ho beh ahi, thil hi aman lhom e ti jeh a chu. Hichu kaga sei kit hi. Tichu hin tin ban teng le a bill mong mong hile, hichi a body hi, hin soda tang kating a bill chu, hichi body hi 1,30,000. 1,30,000. Online price a 1,36,000 ahin, asah tah tah khun 1,33,000 a, kilah ding ahi tiu hin, ahivanga Sanghaokip in ipi pi ti anil ham, 1,30,000 ti ding tante. Hiche 1,30,000 ahi, a body, only body, a body seh seh hi 1,30,000 a kala u ahi. Aban teng le, hiche a neocha khat ga don tit tet hi. Hiche ipi lom lom ham. Joa kasei tan kimanchahna chu. Hiche seh seh hi 8000 ahi, 8000. Hiche adapter seh seh hi 8000 a kala u ahin. Hiche chu ahi jengin aban teng le battery in joa combo a hung chu aman lhom ho, ahoilou ho ahin. Extra pack ding mai mai a kaga la u ahin. Hiche chu ahile, 2500 to 3000 ti ho a kala u ahi. All total a chu atam jo a, ti suhmang le le Coral a kithotna man ho, ipi pi ho kithotna man ho a chu akom kom a hi, 1.5, 1,50,000 ti ho hi kasumang in, ahin vang, a lens vang ajao poi. A lens tah tah chu hile 2,00,000 lang man jong min 24 to 105 khu, store a chu hile 1,15,000 ti ho aumin. Ahin chu chu eima ti hilou phat na chun, tua lens kanei kham kham a hi chomkhat kahin man ding ahi. Chu kaga seinom in chutah teng le, kaga seinom chu viewers ho koma kaga taona nom chu, koi tabang gospel album hi in, aban teng le music video hi in, kana bol jing nai hijongle, tu tha hi camera upgrade kibol ta dungjuia ka camera test kabol a tin, koi tabang alunglut um ahile, project hin lah thei u hin, program hi in, lhansong phuna ho hi in, birthday event, birthday hi in, aban teng le, send off hi in, iti sei ding ham, i send off ceremony ho hi in, aban teng le marriage ho hi in. Chu jouse jong hi abona kakap soh kei uvin. Hijeh chun koi tabang alunglut thanom mai le, chulai a number, phone number kape in. Hiche phone number a hi neihin contact uva, aman chu hile, all a akin dungjuia ina kihou diu ahitai. A rate chu tamtah kikap dih lou ahi. Ti chu hin adeh a Saikul vel mipi te ho koma kaga hetsah nom chu mun gamla tah tah a, mi ikimu uva ahile aphan in koi sopi le aphan hijongle, koi tabang a ingailutna jal ham hilou ahile, anai vel dung hi, amai kakom kavel hi tia, ngailutna jal a ahin, kin le dong nei um a hijongle, iti phat hijongle, neihin contact uva ahile, aphat nasei dungjui uva chu, service kabol diu ahi ti chu, achaina kheh a kahin sei ahi in, ima jouse, hichan gei kahin lolhing in, hi Pathen jal ahi in, kahung lolhinna jal Pathen jal ahi in, chuteng le nangho jousen jong, hiche channel jong hi imacha hijongle, neihin support jal uvin, 66K subscribers ti ho hung kival tan Pathen lungset in, hijeh in mabana video hoi tah tah kahin bol kit ding ahi in kajo chan a, hijeh in neihin support in neihin jui jing dingin kahin tem uve. Tunia dinga video hichan chu hintin, ave ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Bye bye.